Shalom shalom kuri mwebwe bakunzi ba Burundi Gospel TV. Uno munsi kuri no mugoroba niho twaramuka tugendera umuryango wa masezerano aho baba aho batuye mu Carama. Muraza kuronka amakuru ajanye n'umuziki wabo, amakuru ajanye n'umuryango wabo, muraza kumenya vyinshi idoni mu kiganiro tuza kugiranira. Murakoze. Shalom bashitsi bahire. Shalom shalom. Murakomeye? Turakomeye cyane gose. Sinzi ko mwotwibwira, mutubwire amazina yanyu, mutubwire ibijanye na mwebwe gatonya. Tangora wewe jene masezerano ni madame wanje ka abari batangora Fofo. Okay. Nitwa Florence Himbazwa abantu benshi bazi kwitana rya Fofo. Okay. Nitwa masezerano Jean-Claude ndi umugabo ndo mu papa. Ni madame wanje. Ko muvuze ko muri mu papa murafise umwana? Ubu nitwa papa Fofo mbwa menshi nzuba nitwa papa masezerano kubera tuzoronka umwana mu misi. Yego. Sinzi ko mwotwibwira umwe wese, ndashaka kubabaza amasezerano mwebwe kwanza canke ntangurire kuri Fofo mubona nohera kuri indi. Okay. Tubazi nk'abaririmbyi. Fofo n'umuririmbyi. Yotubwira ryari yatangiye kuririmba, yotubwira ryari yinjiye mu muziki, hoba hari indirimbo mufise, mutubwire ibijanye n'umuziki. Okay, natangiye kuririmba afise imyaka 6. Nayifashijwemo n'umuvyeyi wanje ambyara mu mubiri. Hama kuva ico gihe narimba muri Sunday school, ndaduga mu ishengero, hama ndi kw'ishure naje amago biblique niho nahurira n'abandi baririmbyi bagenzanje, Christian Irimbere, Christophe, ya niho abantu bashoboye kumfata amaboko. Ndaduga hari n'uwundi aheruka kwitaba Imana Filemo, ari mu bantu ba mbere batumye jewe nka Fofo menyekana mu gisagara ca Bujumbura. Ya kubera ko yaramfasha kuorganiza ibintu byinshi, ama concert, ama worship. Rero ndabikesha abo bantu. Ya hama uko niko vyagenze ugiranije umuziki, hama nashoboye gukora indirimbo mugabo sinigeze ndazisohora kubera ko igihe cyose nkoze indirimbo ndasanga zasohotse zikira amabruyo zikiri muri studio, nkasanga abantu barazifise, hama bon nkaca mbate kuhaje. Ya ariko ubu hari indirimbo niteguye gusohora vuba cyane. Ya mweho masezerano, sinzi ko mwotubwira mwatangiye kuririmba ryari, namwe tubazi nk'abaririmbyi kandi bavugwa cyane muri kino gisagara. Ngira mutubwire mwatangiye kuririmba ryari, hama ivy'umuziki mwabimenye ryari? Sinavuga ngo ni ryari natanguye, ko ni naciye ubwenge mbona badutwara muri eglise, muri Sunday school niho twatangura badutwara imbere tukaririmba nk'abana. Nga ndibuka ko je natanguye kwiga guitar niga muri deuxième primaire niho navuze kuko ico gihe sinashobora guitar kuyiterura, naricara akayitereka ku maguru. Niho natanguye kuza ndaririmba muri eglise ndumwe mvuza gitari, kako keshi kubera wasanga ama emotion twaheza amosho ziyatibuse. Hanyuma ndakuriramwo ico gihe, hanyuma ko jene vuriwe mu ntara ya Ruyigi n'Igitega mu nyuma amavandazi Bujumbura. Aho Bujumbura umuntu wambaye twatangiye gukorana ni Armel Ishimwe Dume, benshi niko bamuzi, niwe muntu wambaye yashyize kuri affiche. Hanyuma indirimbo yanje ya mbere yatangiye kuja muri studio muri 2013. Niho nasohoye indirimbo yanje ya mbere yitwa Ibikorwa. Hanyuma 2014 niho nasohoye indirimbo ya kabiri yitwa Sinzotinya. Niyo ndirimbo yamenyekanye cyane kuko twarimbanye no muri Mvyidudu. Guhera ico gihe rero candaduga ugeza aho ngeze uno munsi. Mu nyuma madame wanje rero mva ko ari umuririmbyi, ahantu ibintu vya mbere byaduhujije n'ivyo kuko bwa mbere namubonye Kristo ceka yaririmba umutima ucuravamwo unacomoka. Hanyuma guhera ico gihe duhava turatangura ubugenzi ugeza aho byageze aho dushinga urugo. No musirende umuririmbyi kandi ndabishimira Imana. Ego. Mbe tukiraho nyene nk'abaririmbyi,
nari nshaka kubabaza ikibazo nibaza ko kigoye abarimvyi benshi canke abantu bose baba bafise ingabire kanaka. Mwebwe vyaraboroheye kumenya ko mufise ingabire yo kuririmba, mwitoye gute? Kweri ki utari kuba umu musicien amasezerano canke Fofo naho ucape canke uje mu bindi, mbega kumenya ko ari ingabire yawe kuririmba kandi ari co wahamagariwe vyari biboroheye kubimenya? Reka duhere kuri Fofo. Je nibaza ko je byaranyoroheye cyane kubera à l'âge de 6 ans narinze kuririmba neza kuko nashobora gutandukanya amajwi yose. Hama bon narigeze gucapa, narigeze gukora ibindi mugabo nabona umenga ça ne va pas. Ariko ndamenya réellement gift mfise niyo kuririmba. Hama cindayikorerako. Ngewe jewe na Jesse navuga ngo byarangoye cyane kuko papa wanje yarasunikira muri ico kintu kuko akenshi bamutumiye nko kwigisha ahantu canke wenyene ko yari umupastor ava ko yigisha ara mu mwanya nkaririmba. Hanyuma bwanje narabikunda nkumva no hibi bindi bintu byose mbwa nkumva ico kintu ni ci wanje. Hanyuma ndiko ndagikora kirampa amahoro. Hanyuma numva ndi prêt ko investir ibindi bintu byose ari uburyo ari umwanya ikintu cyose size muri ico kintu numva ntacicuza. Narumva ko ari gwanje rero yego. Koko ningabire. Fofo maze gukora nibihe biteramo maze kujamwe mwo biharura? Ndibuka ibiteramo. Yego ivyo babatumiramwe ama concert n'ibiki. Ni byinshi cyane vraiment ntavyo nibuka. Mwehe indirimbo maze gusohora nizingaye masezerano? Uno munsi mfise indirimbo zitanu ziwanje n'indirimbo ya gatandatu nakoranye na timu yiwanje yitwa Holy Family. Vuga zose hamwe ni standard yego. Donc hariho ibikorwa sinzotinya, hari inditwa isengesho, rero Mana ndakubashe, ni muzima, niyo uri Imana y'ubuntu, uri Imana, niko yitwa yego. Umugwi Holy Family wavutse gute? Umugwi Holy Family wavutse cyane cyane watanguranye n'igihe ntangwa ibikorwa by'amatuho. Nararondeye abagenzi bashobora kumfasha muri ico gikorwa, mbwa mu nyuma mpava mbona ko birakwiye ko nshiraho umugwi twama dukorana muri ivyo bikorwa. Narumva ko harimo ministère nini muri Jewe idugarukira muri ivyo gusaba by'amatuho, niho nashizeho uwo mugwi yego. Okay. Yeah. Reka tugende ku kibazo nyamukuru. Nimutubwire mwamenyanye gute? Numva mengo ico kibazo abanshi baragifise. Mwamenyanye gute? Mwese muri abaririmbyi hama kugera aho bigeze no munsi mukamwubakanye, mbe byagenze gute ubwo rugendo rwagenze gute? Ndiko nabaza Fofo. Okay, je twamenyanye 2017 nari mvuye muri Kenya kubera ko niho nari sanzwe mba. Hama shitino hari ninjira muri Shalom. Umuvyeyi wanje w'impemu Apostle Simon umunsi umwe turicarana turavugana kubera ko nariko nshaka gusubira inyuma. Hama cambwira ati ndashaka ko tuganira. Arambwira ko yumva umenga sinosubira inyuma kubera ko mbo yarabona ko Imana yari yamweretse ko ntegerezwa kuba mu Burundi kubera ko umugabo wanje ari mu Burundi. Umugabo kuma nimbira ninde umva bizogenda gute bizocahe. Ariko igihe kimwe je masezerano naramwumva bamuvuga mugabo senda muzi kubera ko igihe je naririmba nkiri ngaha mu Burundi ntiyari bwatangure. Kubera ko abantu twakurana bari bajyana kubwiye na David na namwibagiye nibo bonye ego. Hama barantumira kuririmba eglise imwe yo mu Kanyosha. Hama nawe nyene sanga bamutumiye, hama turahura nyene ndamubona ndamenya tuniwe amasezerano mugabo ntitugeze tuganira kubera ko nari umuntu ntavuga. Hama arambona nyene ndiko ndaririmba je byari bisanzwe candigira mbe nagiye ataranaririmba. Byakurikiye muri we sinzi vyari byo
sinabimenye ngo numva telefone antelefona ngo ashaka tuba abagenzi uwo munsi nyene oya haciye iminsi yarondeye nimero yanje ndatangara aho yayikuye nategeza kuzirona hama bon turaba abagenzi nyene tugasohokana unyuma ntiyo yatangura kumbwira bon mu bisanzwe twebwe ntitwatraganye nk'uko abandi babikora nje nagize amaviziyo yiwanje ndabimenya hama nawe aragira viziyo nziwe arabimenya ejo niyo yafata uko akambwira ati urabizi kandi nanjye ndabizi navyinshi mugabo tuba twamaze kuba abagenzi cyane ya ku buryo twasanze twamaze gukundana mwavyisanze okay haleluya sinabivuga ko cyane mugabo kunyene yabivuze niko vyatanguye je naramubonye vraiment umutima wanje ukorwako biranga ntangura gushima Imana cyane hanyuma ndarondera contact ziwe ndazironka ntangura kumusaba ko kwicara tugatera inkuru turatangura kuganira tugasohokana mugabo rero jewe sinzi ko ari ubunyantege nkaguma ngishiraho ama defense je ntiwiyumvire birebire shaka gusa tuba abagenzi ko ndibuka umunsi wa mbere twicarana turateye inkuru umunsi wa kabiri twicaye cambaho ebana ibintu by'amasokre yose amanimero y'amakonte amanimero yose y'amasokre yose ama Facebook atuka ibintu byose biri secret byose nabimubwiye ndabimuha ntangora nta kintu nakimwe twebwe bwavugana mbwa nkumva ko umuntu arakwiye ubwiziko babwiye wanje ego hanyuma mu kirere kimwe mu ndamenya ko ari we ntabirebire novuga ngo tukara giye monyene ngo ndakubwire ngo ndagusavye bijya nyene apana ko kubera nyene hari gihe usanga nyene yose mwese muri mu kirere kimwe byoroshe ko mubwira ati anje mbona hari ivyo nyene nawe mbona ari ivyo hanyuma kubera turi mu kirere cy'abakozi b'Imana abavyeyi bacu baba bahari nabo kumva ko hariho confirmation nini iyo kirere kimwemo umuvuganye nakumva arashingira nayo ibyo bintu kumva uvuganye n'uri arashingira nayo na cyane hari abavyeyi b'imwemo hakabaho n'abavyeyi b'umubiri nabonye nukabona barabakira jewe ntwaye madame nkabona arakigwa neza muhira jewe nkabona muhira ntaci wo nkana ni muhira umuvyeyi w'imwemo akavuga ati nta kibazo je mbona ari sawa mwemo yaragashingira ntayo ibyo muri mw'Ijuru nuko rero novuga ntitwavuga ngo tiba abantu bavuga ngo ngirana mutwaye ku musenyi numve ndamwumvisha umugambi mwema yari yamaze kugikora cari coroshe vraiment cari coroshe cyane kandi ndashima Imana vraiment ndashima bene ne masezerano ni giki wamukundiye ubwo niwo barakunze akajwi keza kiwe yararirimbo kumva biranse umva wamukundiye je ubundi mu bisanzwe ndakunda umuntu aririmba neza icyambere cyankweze vraiment narumvise icyo ndavuga shasha ubundi aje kurimba nabwiye abantu bariko none bya byo umuntu nuwoga mu Burundi gira kwega tumaze kwegerana mbona hari ayandi mapoe menshi yo tumanda mu préfère kuko ubundi hari kuko mwemera agendana natwe hari ivyo uri kurabona kumva ijyo mu mutima rikakwemeza bivanye niyere kubufise niyo uri kuraja ukumva mwemera akurongora ukabona ko hari ibintu tirigura mubwira mugabo karaba kuri zipo karaba bijya ni sawa hariya ni sawa hariya ni sawa haragira nigi usanga bitaba bigihagaze ku kuririmba gusa ahubwo kuririmba kaba yagantu gusa gatuma mushobora guhura kugira ngo umenye ayandi makarite yiwe mugabo ndabaciriyemwo hariyo n'abandi bakobwa baririmba neza kubera iki katabaye utabirabiye ku bandi ubwati ako gapoint nukuri karashobora gutuma ubona n'ibindi d'abord umutima wanje waramwakiriye nukuri ko Imana ndamukunda vraiment cyane naramukunze hama undi sinavuga byishe mugabo n'umuntu ya twarahuje hama ntiya kuko umunsi je ndi ku munsi wa mbere ndamwereka Jewe wa vrai bondi je naba mu gisagara mugabo
musi ndambwira nshaka uzoze muhira sinamutwaye hombe no ibujumbura namutwaye yo mvuka ndambwira ijya modoka ngiramo sigwanje inzu mbamo sigwanje bijya byose nambaye ni luxe gusa y'abandi bantu banyambika mugabo jewe wa vrai ni ngaha mu misozi ukumva bakubwiye amasezerano wa vrai n'uyu kandi wideside kuri uyu donc sinamweretse ibintu bisayanga donc ndamwereke yarazi amasezerano wa vrai hama ikindi naco naramubonye mu mutima w'Imana umutima w'Imana udasanzwe cyane yego hanyuma ubundi tumaze guhura nabona umukobwa akambwira nkumva umutima dada sasa arasenga cyane mugabo nanje hambwa no nashaka kundusha gusenga niba mbwiye ko asenga amasaha 3 nyamara no fuck ngwijana kabiri kamwe nashaka kundusha hanyuma tuganiriye nkumva uwo munsi mwijamba ari hejuru nambwa none fuck nsubira kwikorerako nkaza donc nkabona ko guhura nawe biranyubaka byarandugije hanyuma nkumva ivyumviro wanje si wa muntu tubomana ahubwo tuganiriye nkumva imigambi yiwe irahura niyo wanje nkumvire ko mfise bifatanye bica biba byiza kurusha uyu muntu ni sawa vraiment hanyuma namwe muyagashingira naye yego cyane cyane Fofo mukundiki umuravye cibone oya si uva mu bisanzwe mu ma visionary mfise sinashaka kurongorwa n'umurundi ya kubera sinibona mba mu Burundi kubera ko naramaze kumenyera Kenya hama kandi naje mu Burundi nafise umutipe mu Kenya mugabo umusinza ndamubwira je numva kumenga zohagarara kubera ko sinumva umenga biko biri mu Imana kubera kuko nasenga ko nabona umenga hari ibintu biri bloqué hama cyamitamo kubiheba shitsino chamba free hama ndiho nacampura nawe hama sinavuga ngo namukundiye ikindi kintu nakunze umutima wiwe ya n'umuntu afite urukundo ruri sincere ruri sincere namukunda cyane bo yarakunda igihe cyose yampromete ikintu yaragishitse kandi ntarinze kumwibutsa hama kandi je mu isanzwe ndakunda umuntu ambwiza ukuri hama ibintu byose nasanga yambwiza ukuri ntigeza mbesha yaba uwundi muhungu yari kumbwira akanyereka ijya modoka agiramwo akanyereka inzu yabamwo mugabo twagiye ahantu hita ku Isumo ushitse kuri centre abasigaye 20 km ugenda mwibarabara ry'ibivu haca yo n'inzu z'ivyatsi ahantu hari imbeho idasanzwe hama banyakira neza ya biri mu bintu byinshi namukundiye ivyo hama ikindi naco hama n'umuntu ndakunda ingene yubaha Imana akunda Imana ingene yitangira igikorwa c'Imana ivyo byarangyoheye cyane kubera ko aragize amantuzi y'amanalize y'wanje hama ndayibona khayelma arakijiju amen yego mbe ni mutubabarire mwatangiye kuririmbana naho ryari kubera turabona nko muri rya mbayeho dushime ngo nshime muri ko muraririmbana eske navyo nyene vyaziyemwo ubundi byaramaze gutangura byamaze gutangura ariko igikorwa ca mbere byitwa ko twahuriyemo nawe cyo igikorwa twatumiwemo na Holy Center ico gihe yari jewe nawe na Gi ni evenement twakoranye rero evenement yo yaciye biduza kurusha kubera amavuta ntibwahure sawa sawa ko ndibuka ico gihe twari tukira abagenzi gusa mugabo le pasteur adutumira tubuka ko twari twagiye kwicara ahantu
hanyuma tugira amakondisiyo yotuma umwe wese yitaba ico gikorwa ko je ndibuka ko nari nicaye ndamubwira amakondisiyo yiwanje hanyuma agiye ku makondisiyo yu n'umugenzi gusa cyangwa no ntushaka kumubaza izindi kondisiyo nizi wanje ni ukuzomfata ne gutegeza kumufata nawe ambaca kesa bigenda birakura turiye tubona Imana hanyuma biraryoshe ko iyo muri mu kintu antohaje gishingira intahe yego abo ajyaba bagenzi biwe canka abagenzi biwanje canka aho anose twashobora guhurira ku ministeringa baratwakira ukabona ico kintu murimwo kirakiriwe muri societe yego ni bimwe bikwereka ko mpemu yera ariko agenda arashingira intahe ico murimo yego mbubuho mwubakanye bimeze gute gukorera Imana kwanyu biracoroshe nka kera muracumva mwugurikiranira gukorera Imana mwiyumva gute iyo muriko murakorera Imana muri kumwe hamwe ahubwo birenze ibya kare kubera ko deja ubu tuba hamwe turyama hamwe dusengera hamwe si kare umuntu wasanga ariko asengera ukwiwe mugabo uno munsi umuntu wese ide yiwe arayizana hama tukaganira tukumvikana ikintu kimwe dutegerezwa gukora ya ubu biroroshe cyane ya icyo navuga biranaryoshe kuko ubundi twese dukorera mu kirere cy'imwemu arashobora kuba aryamye akumva ikintu mwemera mubwiye acabyuka bishaka ko dusenga duca dusenga hanyuma arashobora kumva indirimbo akumva jesha numva iyi ndirimbo iri kiraza nta melody mfise acambwira mfasha nawe umpe melody nkamuha hanyuma iyo hageze nk'igikorwa dusengera jewe barashobora kuntumira nkagenda nkamasezerano nkumva ko ngiye ahari ariko arankorera akasengera nkumva nta ngorane canke we bamutumiye akagikora hanyuma kindi gikomeye ubundi iyo muntu mutavyumva kumwe biba bigoye keshi byarangora muri studio kurinda kurondera abandi bantu baza kumfasha mugabo nk'ubu kubera impamvu z'akazi ndashobora kwirirwa ku kazi nawe akabari karakora ibikorwa vyo mu rugo nkabongira abana 18h twese dore muri studio tuja muri studio tukavayo nk'ubu hari album tiko turakora Igiswahili tukaca tugenda muri studio 18h tukavayo saa 3 saa 4 ubwa mbere no twateye nk'ubu turavugana vuga nk'ubu yabadutahana bako baratubaza mushika sangapi muriye mugano ubu ndetse twimenya nashorarayo ni twebwe biraturaba biratwerekeye ego rero biraryoshe cyane hanyuma guhura nawe hariho ibintu byinshi ugenda uramenya muri wewe hari ingabire umenya ziba ziri muri wewe je wundi abantu benshi banzi nk'umupastor nk'umuririmbyi gusa mugabo upulo moment umwungere muri Shalom donc ubupastori bwari muri jewe ni kintu Imana cyari gisanzwe kiri muri jewe mugabo ugasanga hari kintu Imana ishira habona umaze guhura n'undi muntu rero uno musetse ko mbandi muririmbyi ndamenya ko kandi ndumungere ntegezwa kubikoreramo byose romva byo byose hari ugenda urabona byinshi cyane hanyuma nukuri sindakubesha jemba mw'Ijuru vraiment jemba mw'Ijuru je mbona ko kazi harageze ngo ntahe keshi mu gatondo aranyirukana kuko yamamperekeza gushika ku muryango acha numva umenga sinaringiye kugenda we iruka genda agenda biraryoshe wangu tena sara ndumva mwogira inama sinahe ndende n'igitabo ngira kirimwo nkiri ngaho nyene numvise muvuga album muriko murategura nyene cyayico kibazo nashaka kubabaza ko atandirimbo murasohora hamwe ngo ija hagaragara twitege ryari iyo album ko numva muri kumwe sinavuga ko byihuta n'ingoga cyane kubera ubundi je nkiri umusore uburyo bwose ndaburose narashobora kuburunka muri studio mugabo ubu ncambaza nkiyumvira madame caniyumvira ku kibondo twiteguriye kwakira caniyumvira ko ubu ndapanze ntegezwa ko bakinzu yiwanje ndagenda n'amaguru ntegezwa kugura imodoka yo kugiramwo umva ivyo ni ibintu urumva ubusijewe jenyene rumva naho nja muri studio nza ndashiramo udufaranga duke kuko ndatuzana amada ubona hakenewe iki hasike 10,000 cyantwara muri production burabika 10,000 ayandi rero bishobora kumara meze 2
bishobora kumara umwaka bishobora kumara imyaka 3 bivana n'ukuntu Imana izo zirazana ko muri iki gihe ntidutwarayo aya maji dutwara aya mafaranga rero amafaranga arashobora kuboneka ugasanga amafaranga akwiranye no kubaka ibyo mu rugo numva cyatubanza tukubaka mu rugo abarinde indirimbo nazo bashaba bararindira ishuke izasohokera yego twarabonye kungurukana bumenyi indirimbo shasha muvuga ko twoyitega itariki 14 yitwa ndagukunda waririmbiye Fofo hama kandi ngiriye ko murase n'ukuntu mwarabajije ko boba bazi izina ry'uwo mwayiririmbanye nico kibazo hari uwo mwayiririmbanye twomumenya indirimbo mwayiririmbiye nde hama kandi uwo muririmbyi ninde muyitubwire gatonya iyi ndirimbo ni indirimbo idasanzwe indirimbo nayiririmbiye madame Sevyo indirimbo nayiririmbiye umwana tuzovyara indirimbo nawe narayikuririmbiye na nuri kuri kamera nayimuririmbiye nayiririmbiye abarongozi b'amashengero batandukanye nayiririmbiye umuntu wese iyi ndirimbo ni yiwe kubera sherisha tamboko ni indirimbo y'urukundo kandi urumva mwisi ahantu hari urukundo biba bimeze none tudakundana ntibyari kumera gutya kandi ikintu gituma hari uyu munezero nuko hari urukundo ruganje rero iyi ndirimbo niyo umuntu wese yiteguye kuyakira kandi sindakubesha naje ubwaje ndayishuhiye na madamu wanje ndayishuhiye n'abandi bantu barayishuye rero kuvuga uwo tuzoyiririmba no banisha amasokre y'intuze ye natanze uwo twarimbanye biroroshe badushamenya n'indirimbo aheruka gusohora numva nahe mubabwiye bazoca baraba ikiganiro aca bamenya gusa iyi kizosohokera reka tumuvuge nta ngorane twarimbanye n'umuririmbyi yitwa Tipe Tipe indirimbo aheruka gusohora n'indirimbo yitwa Uranganje yego rero nibaza ko ari indirimbo izanye ikintu kidasanzwe ku muntu wese azoyumva ni indirimbo izohindura amateka y'igihugu ni indirimbo izohindura amateka y'amayiglize ni indirimbo izohindura amateka y'abanyamigambwe ni indirimbo izohindura amateka y'imiryango ni indirimbo izohindura amateka y'umuntu wese azoyumva kuko ni indirimbo y'umuntu wese ari muri iyi si murakoze cyane turangiza ndabasaba ikintu sinzi ko mwotwumvisha ukuntu biryoshe kuririmbira hamwe nk'umuryango ukuntu biryoshe kubana mwese muri abaririmbyi mukundana nk'uko twabyumvise kandi mwubakanye mutwumvishe harmoni amen ingenzane gitari je kugushima kuguhimbaza je kukubwira ko ngukunda nuzuye ishimwe je nemeza kuri umwami wangize umwe mu bana bawe uyu munsi ndiho kubwawe urumwami bihe byose inganji cubahiro n'ibyawe ibihe byose niwe nkomezi ubuzima bwanje warashize ku mutima wawe uranzi wese
kazoza kanje mu kuboko kwawe wangize umwe mu bana bawe kubaho uyu munsi ni wewe uri umwami uri umwami uri umwami ibihe byose inganje icubahiro n'ivyawe ibihe byose yesu n'umwami uri umwami uri umwami uri umwami ibihe byose inganje icubahiro n'ivyawe ibihe byose uri umwami uri umwami uri umwami ibihe byose inganje icubahiro n'ivyawe ibihe byose nimva umenga ndaca ndakomera amashije nyene murakoze cyane koko urugo rwanyu rwarahezagiwe tukiri aho kugira ndabaze murarota muheba kuririmba ko numvise uri umwungere ubu uye byanahindutse eske umunsi umwe n'ibizogera ugasanga uribagiye kuririmba urabivuyemwo murarota mubiheba ahubwo bure ngiye kubikora neza kuko ari ibikora utazi icuri ariko ubu rero ubo babyita explosion ubu rero ngiye kubikora neza kuko bera mba ndiko ari abantu benshi bari inyuma y'wanje hanyuma ubundi uri kuraraba mu by'Imana yasize mu bantu umuhamagaro w'Imana Bibiliya iravuga ngo bamwe nabagize kuba bungere abandi bagira kuba intumwa abandi ndabagira kuba bavugishwa nta namwe bivuga ngo namugize kuba umuririmbyi yego mugabo mu cy'Imana yatugize n'ubungere nawe afite undi muhamagaro kuriwe hanyuma kuririmba ni igikoresho kimwe uhoraho akoresha muri twebwe yego ni ingabire Imana iba yasize mu muntu rero ntitwiteguye kubiheba yego oya vraiment ntiteguye kubiheba kubera je mu bisanzwe nibwo buzima kubera ko mingano fuma mpfa akomeye kuririmba kubera ko niyo façon ni exprimamo mu bisanzwe jewe niyo nashavuye nkaririmba ubwo nyine bica bihera igihe cyose mfise ikibazo canke nezerewe ahantu ni exprima cyane no kuririmba ku buryo n'uyu hari igihe ibintu byinshi ndabimubwira ndiko ndaririmba nyine nkaririmba indirimbo itabaho ndiko ndamubwira gusa akamenya ko ndyohewe turangitse ariko naravuga biragoye guheba ko kubera reka ndakubwire urazi ko ifi ivuye mu mazi icifa ubundi nk'ubu duhejeje kubaho turiko turaririmba tuko turabaho niyo style yo coexista rero niho uvuga ngo none ubu uri kurabaho kubaho rero nibyo none ntiworeka kubaho kuririmba ni kubaho kubaho tegeza kubaho rero amakandi ko guhimbaza ni ibifungurwa vy'Imana so abantu benshi turasenga turavuga bamwe bavuga ubutumwa abandi profetiza mugabo cyane cyane ikintu nyamukuru Imana kinezera ishobora kuvuga ati ndahagurutse no kumva ko abantu bari korahimbaza amajwi meza mugabo avindani mu mutima hama ukaba sincere Imana ikamenya heyarima uyu muntu ari karandirimbira karampimbaza kuko Imana irakunda abantu bayitapa ya rero nibyo bifungurwa byayo rero bon ni rero
Kimana vuga ubundi ndugiye kuri kiyavuze Imana ntiyakoze rere kandi ntidusaba ico tudafise ubundi Imana umuntu kuri yamuremye agatima ko guhimbaza agatima ko kugira ikintu hayagiza nuvuga umuntu adahimbaje Imana arihimbaza canke arafise ikindi kintu hayagiza rero dutegerezwa mu muntu bisanzwe birimwo si byo uja kurondeza ngo ngirangira ibiki oya birimwo birimwo yo mwami Yesu haleluya murakoze cyane turangiza n'akahe kajambo kanyuma mwovuga nimba ari impanuro mutekerera bariko baratwumviriza canke ntari ico mushaka gushikiriza muvuga ati nitwogenda tutagishikirije nirihe jambo ijambo je novuga nuko no musi ndashaka kuvuga ivyo ndimo niba hari umuntu yipfuza kubaka urugo asenge ntutwagwe n'ibishobisho ntutwagwe n'ibigumbagumba ariko senga kuko Imana irazi umuntu agukwiriye kuko muri parcours umuntu aragira amasheke yo guhebana n'abandi nibiki ukababara mu mutima mugabo haba hariho umugambi w'Imana kuko iyo uhuye n'umuntu wawe uba mw'Ijuru nukuri jemba mw'Ijuru bya vreli nkuko yabivuze cyane mu rugo n'ahantu hambere umuntu ategerezwa kunezerererwa si ahantu kurira kenshi baravuga ngo ingo na benshi ugiye kubaka uzumva hazoba barakubwira ivyo baciyemwo uze wijana ukuze wihangane niyagira iki ariko mu bisanzwe n'ahantu hambere umuntu abakwiye kunezerererwa umushinga nanje niwe akunda kubimbwira n'ahantu hambere umuntu arushe ushobora gutaha ukavuga ati ndafise umuntu nza kwitura umuntu tuganira umuntu aza kundemesha je vraiment hari n'igihe usanga mu mufuka atakiri mugabo le fait ko gusa ndamuhinga uvu nkamubwira keep on bandanya savali ko kuno musi bidahari ejo birahari rero mu rugo sukujyana sugukubitana sukubona ko ibintu bidahari hama umuntu bica byarara hose ariko n'urukundo nisanzwe nka ya ndirimbo nyine n'urukundo kwihanganiranira n'ibindi byinshi rero urugo ruraryoshe abantu bavuga ko urugo rutaryoshe ruraryoshe cyane kuko bivana na wewe ingene uvyitwayemo rero iyi ndirimbo ndibaza izoba n'akarero mu ngo kubera ko ntushobora kuvuga ngo urakunda Imana udakunda mweneso mweneso uwo musenga hamwe uwo mwirigwana ku kazi uwo mubana abana bawe canke abagukikuje bose rero ivyo biratuma twubaka mu ngo mu gihugu mu isengero rero bikazana amahoro n'umunezero amen murakoze cyane koko tubipfuriza kugira urugo rwiza kwanza muranarufise mugabo mukomeze mubaho mwakoze cyane kutwakira amasezerano akunda cyane turabubashe mupasoni w'amasezerano ego merci namwe mwakoze kutwakira koko umuntu aje mu rugo rwanyu arumva abayeho nkuko muvyifuza arumva urukundo rwose hama twizera ko n'ikindi gihe tugarutse muzatwakira zobakira cyane kandi mumva amahoro menshi cyane murakoze cyane mugire umugoroba mwiza